Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت». Дукха хьехаделаш, боху Делан Элчано, хӀокху дуьненахь йолуш йолу марзо дӀахадош долу хӀума, хӀокху дуьненца йолу марзо дӀахадош долу хӀума дукха хьехаделаш, и хӀун дара, الموت, валар ду-кх иза, валар дукха хьехаделаш. СаӀид ибн Джубайрса аьлла-кх, валар хьехадар шегара дӀадаьлча, дӀахаьдча ша цу валар хьехаварх, ша кхоьрур ма вара аьлла-кх цо шен дог галдала, шен дог талхарна. Абу Дардас боху, радияллаху Ӏанху, сахьаби ву-кх Абу Дарда, милла а валахь а, валар дукха хьехош волу стага, цунна хӀун хир ду? Цуьнгахь хӀун хьал хир ду? قل فرحه. Самукъадалар, гӀадвахар кӀезиг лур ду цунна, хӀокху дуьненахь долуш долу иштта хьагӀ а лаха а лур ю цунна, нахаца цхьаьна йолуш йолу хьагӀ а дӀаер ю цунна. Къуртубис боху, рахьимахуллаху таӀала, милла а валахь, валар дукха хьехийнарг, цунна кхо хӀума лур ду-кх аьлла-кх АллахӀа. И хӀун дара? تعجيل التوبة, тоба дарехь сихо йийр ю цо, وقناعة القلب, дог кхачаме хир ду цунна, кхачам хир бу-кх цунна, хӀокху дуьненахь ду, АллахӀа шена делла долу хӀуманна реза хир ву иза. Иштта, ونشاط العبادة, Ӏибадатехь каде а, сиха а хир ву-кх, Ӏибадат деш а хир ву-кх даиман. Амма милла а валахь а, и валар диццинарг боху, عوقب, кхун хӀуманца зуьйр ву, بثلاثة أشياء, кхун хӀуманца зуьйр ву АллахӀ. تسويف التوبة, тоба дӀатоьттур ду цо, тоба дарна сихо йийр яц цо, وترك الرضا, реза хилар, АллахӀа шена леррина делла долуш долу хӀуманна реза а хир вац и, кхачам бийр бац цо. Иштта мало кӀадо еш а хир ву-кх иза Ӏибадатехь.